Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrefil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk û birat ezîz, her cihekîn lê bin rêz û silavet me qebîl bikin. Dersa çûyî de ku kitaba me El-Wecîz fî Fiqhî Sunne vel Kitab el-Ezîz ku sohbeta Kitab û Salat û taybetî Babu el-Cumu'eh ku sohbeta roja cum'ê û nivîca cum'ê an ya xutbê ka çiya baş e û terxîba şerîetî bo me ku em biçine nivîja xutbê ku wacib e an ferz e ser her bisilmanekî balix yê aqil yê kamil yê neyî musafir bitin, neyî nisax bitin, zelam bitin, yê hur bitin, ferz e serî biçite nivêja cemaetê. Ev rike gote me et-tehzîru min et-tehawunî bîha yanî îslametiyê em ê hişyar kirîn û înzara daye me ku em sistahiyê di nivêja cemaetê de nekin taybetî di nivêja xutbê de. Yanî ne bi keyfa xwe meselan te viya tu biçî, dê çî û te neviya tu naçî. Dibînî meselen roja xutbê ye, Seyday nivistiye, xêr e, Seyda pa heft şeş roja çime şûlî, roja heftê îstîraha min e ez dê bi xwe nivim. Yan jî îlla roja xutbê biçite sefrê, sefrê ne seferê. Roja xutbê heger havînê bitin diçite ser ser ava û melevaniya û bin darê dixweş. Heger bihar bitin diçite nav keskatiyê. Heger zivistan bitin çite sefra befrê. Taban heve ne ne eqil vê qebîl kitin ne xwedê jî qebîl kitin. Ev bede ve çê nabitin ev sohbetê tosa. Yani vê mirovê bisurman cihêlê bisurmanê şiyar bitin. Xwedê Teala em ê xulqiyet kirin ji ber taetê wî, îbadetê wî. Ne ji ber hindê em mirov bixuto vexuto hema bes xweşiya ve bitin ev xweşiya ji cihê wan heram bitin yan ji kiryara wan ya heram bitin. Abdullah kurê Umerî û Ebû Hureyre radiyallahu anhum ecmaîn her du dibêjin ennehuma semi'a Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûlu ala a'wadi minberihi yani her du ka gulê bûyî pêxemberê Xwedê ser mînberê xwe ser mînberê xwe ya gotî leyentehiyenne aqwamun an weda'ihimul cumu'at an hindek mirov dê vî şûlî hêlin çi şûle ku hêdî Terka xutbê nakin, dê qesta xutbê kin û nivêja cemaetê ya xutbê û gel bisurmana cem bin û dê guhdariya wez û nesîhetê di xetîbê kin. Eger we nekin, ew leyextîmennallahu ala qulûbihim, Allahu ekber. Yan jik, heke we nekirin, yanî ew berdewam bîn ser neçûna mizgeftê bo roja xutbê, nebêje melayê me çi jê çênakitin. Nebêje behsî filan tiştî dikitin. Nebêje ez tê nagem. Xwe, çi bêjit mela here mizgefteka tu faydeyê jî bînî bira. Hevroke heft roj mesela me behsî mintaqa xwe kîn. Heft roja carek ye nîv saet e. Yê Zaxo tu şêr bête Duhokê, Duhokê bi şêr çite Amêdiyê, Amêdiyê şêr çite mesela Zaxo, çite Mîsin. Yani Xwedê min dayîn ber taetî. Tu faydeyê ji xetîbê bînî. Heke tu çi faydeyê jê nebînî here ferze xwe ser xwe rake. Bo Xwedê here. Ne ji ber xetîbî, ne ji ber dengxweşiyê, ne ji ber hevalê xwe, ji ber Xwedê here Celle we Ala. Neçûna xutbê geleka mezin e. Yan hindek mirov dê vê şûlê hêlin ku neçûna mizgeftê bo roja cum'ê û xutbê, yan Xwedê Teala dilê te wana dê xitim kitin. Eke dilê însanî jê xitim bû, tebi' bû, îyazen bîllah. Xelas hêdî hîdayet naçite tê de. Thumme leyekununne minel gafilîn. Paşînkî yanî piştî ewenan terka xutbê kirî. Ew berdewam bîn neçûna xutbê. Xwedê Teala dilê te wan xitim kirin. Paşînkî ew bûne ji mirovê di gafil. Yê bi ageh ji dînê xwe. Ê bi Xwedê mirov nivêjeke ne çitin mirov kaş mirov ya mirovî qebheteka kirî. Musîbet yani musîbet geleka mezin e. Pa tu rojê pênc nivêja neçiye mizgeftê. Şeş roja neçiye mizgeftê, roja heftê ji ku xutbeyê tu neçiye mizgeftê. Xutbeyek, du, sê, dîvê tu neçiye. Ev geleka mezin e. Gelê xwişk û birayê ezîz taybetî em behsê zelama dikîn. Û cihêlê xwe dikîn. Dilê me yê pê ve em vê çenda henê bi wan bêjîn ka ew jî hizirê xwe bikin. Zanin Xwedê Teala me xulqiyet kirin ber taetê wî. Her dîsa va حديثك دي عبد الله رضي الله عنه دبيجتن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقوم يتخلفون عن الجمعة. رسول خدت قال هندك مروفا قوم يعني كومك ظلامة أو ظلامة تخلفت يعني نئنا نفيجا خطبة رجا جمعي. قوتي لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس. مكرة دلخو Ez bêjme zelamekî, tu bibe îmam li cihê min, cihê kê? Cihê Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem. Ana ku pêxember nivêja xutbê nakitin. Min kira dilê xwe ez bêjme yekî be îmam. ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم. الله أس طبعا روايتك بحث كتن أس هندك زلاما كوم كم هندك دارا كوم كين بچین سکنه وان مالا او مال زلامته و و نه نویجا جماعته نویجا خطبه اموانا اموانا مالتوان بسوجی. طبعا پیغمبری چی جوانه کریه صلی الله علیه وسلم؟ و چی جوانت کرجک چونکه او منافی عقیده ما کو در حق پیغمبری ده. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. پیغمبر رحمة بو عالم همیه. بس چه؟ اوه نشانه هندیه کو تحذيره وهشيار کرنه بو امرو و اویوت کن. معناه يقول انها كامزنه وقتی اف چند هنی پیغمبر بوان در حقی وان بیجت معناه يقول انها كامزنه او في چندت کن کو قصد مزگفت نکن بروجه خود بی. هردي سبا أبي الجعد الضم الضمري أن الضمري رضي الله عنه دبيجتن رسول خدقوتي صلى الله عليه وسلم من ترك ثلاث جمع تهاونا بها طبع الله على قلبه. نينس مروفك ظلامك جحيلك سيخد بالديبك. من ترك ثلاث جمع سيخد بالديبك. رواية قلت الديبك متتابعات. الديبك نفس تاخذ به. سسطاهی و بكسلاني و چه عذر شرعي نين ني نساخة نبارانه نه حال حاضر مثلا نساخة چتا مزگفتی كورونا هي اوه جنينه یان درگهت مزگفتت گرتینه مع عذره هي امنه چنه مزگفتی اوه جنينه مش قصة چتن. قوتي طبع الله على قلبي خدي تعالى دليوي طبع كتان. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما كهرد الصحابين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك ثلاث جمعات من غير عذر كتب من المنافقين. بعذر بعذر ينجت مزقفتي بونيفيجا خطبه عذر شرعي نينا هنجي أو دي تحسب كرنش منافقة جدرية. ورستي ادبتن اجك وهزري بك مهنجي وهزري بك يعني شاو مروف نجتا مزقفتي خطبه وش منافقة بتحسب كرني مروف بسرمان. معناوي چیه؟ نچونا مزقفتي بروجا خطبه جهلك منزنه سي خطبه اللي بك طبعا ها. اما نچونا خطبه اجارتو نچي قبحت يا مستره يا شمي خرابتر ومستر وقبيحتر انسان نویجانه که تو بجد از بسرمانم. نویجانه که بجد میمانه بنویجه هی. نویجانه که بجد از حش خودت کم. آبه یا مزنه. اما اگر ایمان بینه بید هما کافره که پشت سوره. کافره که سور و سوره. اف حديث ما قلت همي حسنا وصحيحا وش بيغمبري صلى الله عليه وسلم هاتنا رواية كرني. الفيري من بيت تنبيه كي بدم. حال حاضر ده كو وضعي خلكي بقابي وف كورونا هني وف شاني بربلاوه و چند خطبه چند هیوا درگه مزگفت هاتنا گرتنه و بسیارش مت هاتا کرنه کسی دا درگه مزگفت گرتینه و توی بحثی سی خطبه دی بکت کی کمروف نشته خطبه و دیش منافقه حساب کرنه و دی دلوی طبع بتنو دی مروفه غافل بتنو با چوانا ابو هنه اند بجني امي بحثي وقتی تكين او وقتی مروف چه شو علم نبتن. Mirov bi hurriyeta xwe bitin, dergehê mizgeftayê vekirî bitin, mirovî çi şolê zirûrî nebin û neçite mizgeftê. Mexsed pê şolê zirûrî yanî ne misafir bitin, ne ma bite dixew carekê, ne nisaxeke wisa bit ku biçite mizgeftê. Eger ez bim halê hazir jî û di sohbeta koronayê jî de ez bim persîveka li min ez naçime nav cemaetê de. Dê me saha mizgeftê Dê min saha mizgeftê cinivişka xwe înim, kema min li ber devê min bitin, destgorkê min di destê min de bin. Di guh xwe dime xetîbê bi semaet xaricî. Wextê nivêjê, dê me mesela nêzîkê nivêjkera got nêzîkê safê wan de di nivêja xwe kim. Mîtrekê, du mître ji wan dîr keve. Piştî mela îmam xutba xwe xilas kit û nivêjî xilas kitin, tu berî wan derkeve. Bo çi? Ev nîşana viyan û mihebeta mirov ye bo nivêjê, bo xutbê. Lewma yanî me nebit em ser we jî dirêj kîn, neçûna mizgeftê geleka mezin e, sistahiya di nivêja xutbê de geleka mezin e, dîrkeftina mirovî ji zikrê Xwedê Teala hişta mezintir e. Mirov xafil bite bi Xwedê. Ji Rabbî Alemî dixwazin ew îmana me qayim kitin, gunehê me bixefirînin tin halê me xweş kitin. Ewan êş û elema û nexweşiya ji ser me û miletê me û bisurmana û alemê rakitin. Hekir Xwedê hez kitin, dersa bêtin lê timametî dîne sohbeta xwe, heta careka dî digehîne yek. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.